Lamsogo Sramjadini Kokborok koktwma o ang norokni logi tongo, Animesh Debbarma. Tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Siniya nukya samung sitra tangnairok bai hor mwnago sokchajakha BJP thwngkwrwng bodolni habanok, patimung patikha tangsalni hor dam siswk tamma jorao Behalabari BJP habanok. Tangsalni horni dam chisu tamphuru siniya nukya samung sitra tangnairok bai BJP thwngkwrwng bodolni habanok sokchajakha. Patimung patikha Asrambari Bidhan Sabha achukthaini Behalabari BJP bodolni habanogo. Kok sana thangthani BJP Jonojati Morchani adong Gupesh Debbarma sakha, kami amchaio tongnai Tiprasarok bai Tiprasarok naisikhe manlaiya hinkhe Tiprasarokni bahaikhe hamkrai wngnai. Tiprasa kami amchai Tiprasa bai Tiprasa thwngrwng thwngnairokni bisingo bulai toklai, flag phuichalai, party office sokchalaio. Omo hai tongmung tonglaikhe TTADC ni hamkrai khlai manglak. TTADC amchaio kwthajak haphangni bisingo kese kereng wnglaimano mwthagwi tong kwchang tongnani bo joto thwngrwng bodolni kuchuk beremni twidulnairokno sak sakni thwngrwng bodolni samung tangnairokno twiwi kahamni samungo yak baroknani bagwi kobokha. Acha, mo gotona tam wngkha? Mo gotona khai thangnai sombarni hor anumanik 10ta somoio sabo chini Asrambari constituency ni Behalabari ni osthayi chini party office no sogwi rikha, hwnkhe arpore chini aroni koyekjon chererok nukgoi a horno butharwi, kunumati butharkha, arpore chwng PS no information khaikha, Champar PS no, hwnkhe bono bo phaikha, fire service ni nogo chwng information khai, fire service bo phai oro naiwi thangpaikha. Hwnkhe chwng tabuk chini o pahar oncholo chini jut sorkar tongmani bisingo chini oro to Tiprasa bade kebo se kwrwi. Hwnkhe chwng mohai khe Tiprasa bai Tiprasa jodi kena khe nailai manya, wnglai hingsa wnglaioi chini Tiprasa dopharok bahai khe unnoyon wngnai. Abono belai uanama sita jaga chwng tabuk kwlaijak. Hwnkhe chwng le unnoyon khainai hinkhe chwng BJP, IPFT chwng jut khaioi chwng bortomano sorkar choli tongo. Hwnkhe chini pahar oncholo khai emon obostha wngkha, Tiprasa bai Tiprasano bulai toklai, nok sokchalai, party office sokchalai, sokchalaio, flag khitalaio, naisingmalaio, bulai toklai wngo. Abotwi khaioi o Tripura rajyono bishes khai chini ADC amchaio kuno unnoyon khainani moton somoi wng tongkha. Aboino chwng belai uanama sijak tabuk kwlaijak chini dopharokno chwng bahai khe unnoyono twlangnai, kaisa bai kaisa hamjaklaima sing kwrwi hwnkhe abono twiwino belai chinta wng tongo. Ang khai ani mung khai Gupesh Debbarma, ang Tripura Rajya Committee ni Jonojati Morcha ni ang sodosyo. Tei ang abono tabuk belai uanama sijak twiwi tongjak. Kebno apni, kebno amtwi hai nuda nukha ba sondeho rok to tong, kebno amtwi sab khlaikha amtwi rok? Sondeho to chwng sabno khlainai, karon oro tabuk bishes khai ADC amchaio tabuk chini emon je bortoman obostha wng tongo, BJP party bai je IPFT chini jut party, aborokno bishes khai dorbar wnglaioi ekdom bulai toklai wnglai tongo. Hwnkhe abo to chwng mohai borok khaio hinwi bo chwng saimanya, nubo nukya. Hwnkhe abono chwng tabuk uanajak ta, abo sabono motwi phano khaio hinwi chwng sanani moton bo sombhob ya, karon jehetu chwng mokol bai se nukliya o songnaino. Bo dinni gothona mo emne? Mo gothona hwnkhe 13 tarik, 13/7, robibarni hor anumanik 10ta somoini gothona. Tei apni kuno amtwi hai wnglaiwi, bulai toklai wnglaiwi, mane khoroknwi kwthalai samung khailai khe da chana hinwi apni tamo uansuk? Abono, abo chwng jodi bortomano tabuk jut tongma ba, Chwng bishes khai chini jara naki leader hin tongnai rok, nini booth committee ni hoite nini uccho central committee ni je kormokorta rok, borok jotono udugi nawi kebni cherai rok ba kebni worker rok mohai samung no khaiyai unnoyon samung digi thangkha hwnkhe abo belai hamnai wngnai hinwi ang ani kha chwngo. Acha, belai no hambai apni. Acha, mo gotona tam wngkha? Mo gotona khai thanai sombarni hor anumanik 10ta somoyo sabo chini Asrambari constituency ni Behelabari ni osthayi chini party office no sogwi rikha, hwnkhe arpore chini aroni koyekjon chererok nukgwi a horno butharwi, kunumote butharkha, arpore chwng PS no information khaikha, Champar PS no, hwnkhe borok bo phaikha, fire service ni nobo chwng information khai, fire service bo phai oro naiwi thangphaikha. Hwnkhe chwng tabuk chini o pahar oncholo chini jut sorkar tongmani bisingo chini oro to Tiprasa bade kebo si kwrwi. Hwnkhe chwng mohai khe Tiprasa bai Tiprasa jodi kena khe nailai manya, wnglai hingsa wnglaioi chini Tiprasa dopharok bahai khe unnoyon wngnai. Abono belai uanama sita jaga chwng tabuk kwlaijak. Hwnkhe chwng le unnoyon khainai hinkhe chwng BJP, IPFT chwng jut khaioi chwng bortomano sorkar choli tongo. Hwnkhe chini pahar oncholo khai emon obostha wngkha, Tiprasa bai Tiprasano bulai toklai, nok sokchalai, party office sokchalai, sokchalaio, flag khitalaio, naisingmalaio, bulai toklai wngo. Abotwi khaioi o Tripura rajyono bishes khai chini ADC amchaio kuno unnoyon khainani moton somoi ya wng tongkha. Aboino chwng belai uanama sijak tabuk kwlaijak chini dopharokno chwng bahai khe unnoyono twlangnai, kaisa bai kaisa hamjaklaima sing kwrwi hwnkhe abono twino belai chinta wng tongo. Ang khai ani mung khai Gupesh Debbarma, ang Tripura Rajya Committee ni Jonojati Morcha ni ang sodosyo. Hwnkhe ang abono tabuk belai uanama sijak twiwi tongjak. Kebno apni, kebno amtwi hai nuda nukha ba sondeho rok to tong, kebno amtwi sab khlaikha amtwi rok? Sondeho to chwng sabno khlainai, karon oro tabuk bishes khai ADC amchaio tabuk chini emon je bortoman obostha wng tongo, BJP party bai je IPFT chini jut party, aborokno bishes khai dorbar wnglaioi ekdom bulai toklai wnglai tongo. Hwnkhe abo to chwng mohai borok khaio hinwi bo chwng saimanya, nubo nukya. Hwnkhe abono chwng tabuk uanajak ta, abo sabono motwi phano khaio hinwi chwng sanani moton bo sombhob ya, karon jehetu chwng mokol bai se nukliya o songnaino. Bo dinni gothona mo emne? Mo gothona hwnkhe 13 tarik, 13/7, Robibarni hor anumanik 10ta somoini gothona. Tei apni kuno amtwi hai wnglaiwi, bulai toklai wnglaiwi, mane, khoroknwi kwthalai samung khailai khe da chana hinwi apni tamo uansuk? Abono, abo chwng jodi bortomano tabuk jut tongma ba, chwng bishes khai chini jara naki leader hin tongnai rok, nini booth committee ni hoite nini uccho central committee ni je kormokorta rok, borok jotono udugi nawi kebni cherai rok ba kebni worker rok mohai samung no khaiyai unnoyon samung digi thangkha hwnkhe abo belai hamnai wngnai hinwi ang ani kha chwngo. Acha, belai no hambai apni. Nukhungni kesa kerengni bagwi sakni hik tei nukhungni borokrokno satok pitok khlaio hinwi kok kasakha Nirmal Debbarmani sakao. Nukhungni kesa kerengni bagwi sakni hik tei nukhungni borokrokno satok pitok khlaio hinwi kok kasakha Nirmal Debbarmani sakao nok sidai Mohanpur. Saimankha Bubagra khor Agulini Gangail Ruto khungsa nogo nok bara tongo hinwi. Patimungni bisingtwi saimankha salkisa swkang achomsa nokni ongkhorwi thango Nirmal Debnath. Yagulo bono rutuk manya wngma bai nukhungni bwkhaktwi thanao kwmamani kokbo silchajakha. Laithangnai horo amchaini lukurok lahar ganao phangsa buphango khachijak khe mankha mang kwthwi tei patimungno twi koktwma rohorjak khe police rok phai sokphaikha. Patimungno kitingwi tabuk uanalaijak belaino amchaini lukurok. হ্যাঁ। কোন সময় বাড়ি থেকে বেরিয়েছে? আজকে অনেক দিন হয়ে আছে বাড়িতে বাইরেছে। তাই না আমারে খুব মারধর করতো। মারতে মারতে এই যে দাউলো, খিচুড়ি দাউলো, কতবারই বাইর হইছে। মালিকে কইছে, "দাউল হইলে তুমি বাড়িতে বাইরো।" ওই এরপরে মালিকে কইছে, "বাড়িতে বাইর হইয়া গেছে।" পরের দিন সকালবেলা বাইর হইছে। বাইর হইয়া 3-4 দিন পরে আইয়া ঘরেতে ড্রেস ড্রুস লইয়া বাইর হইয়া। 77, 77। এরপরে তো ওই আজকে আমার এখানে লাগ খাইয়া কইতাছে, কয়, "ওই, এইটাই আমার বউ, বউ।" ওই তার এই দোকানের লোকে কইছে। কি করতো, কি করতো তাই না? তাই না কলের কাজ করে। রিক্সা দিয়ে। আমি বাসায় কাজ করি। আপনার এমনিতে বাড়ি কোন জায়গায়? এমনি সিধাই মোহনপুর। এই জায়গার মধ্যে কি, মানে, কোন জায়গাতে থাকেন? এই জায়গা তো এই বাড়ি, এই জায়গা থেকে আনছে এই জন্য। এই বাড়ি। এটা কি জায়গা, কি কোন জায়গা জানি কয় এটা, আমি ঠিক জানি না। তাই না আত্মহত্যার, মানে, করার কারণটা কি? এটা ও কইতারি না, তাই না বলে গেছে, গেছে বলে ডাক দিছে। ডাক দিছে বলে, মা কইরা রাখছে মালিক। কেন না করছে? মানে, তাই না কিছু লোক ঘরের ভিতরে 2-3 দিন ঠিক থাকবো। এরপরে নেশা খাইয়া এই মারধর করে, হেরও মারে, আমারও মারে। মারতে, মারে দেখা মালিকে কইছে, "আমার বাইতে হইতো না।" আমারে কইছে, "সামনের মাসে ঘর ছেড়ে দিই।" কবে বাড়িতে বেরিয়েছিল? ওই আছে গা, 10-12 দিন হইল। এই বিষয়টা নিয়ে আপনারা থানাতে জানাইছেন, নিখোঁজ ডায়েরি করছেন? না, না। এমনি তো যাইতাছে, আইতাছে, যাইতাছে, আইতাছে, তেমনি ঠিকভাবে ঘরে থাকে না তো। পারিবারিক কোনো ঝামেলা আসলো? এমনি কোনো ঝামেলা না। বাইরে থাকার কারণটা কি? বাইরে হইলে তেমনি নেশা, আমরা তো পরার বাড়ি থাকি, থাকি যে ইটার তিটার তো মালিক অবজেকশন দিতাছে। তারা আমার এই মাসে তো কইছে ঘর ছাড়তাম, তে আমি ঘর পাইছি না, আমি ছাড়তাম পারছি না। কি করতেন আপনার স্বামী? কলের কাজ করে। কি নাম ওনার? হ্যাঁ? কি নাম? নির্মল দেবনাথ। বাবার নাম? বলাই দেবনাথ। বয়স কত হবে? মানে 60 হয়ে আছে। আপনার ছেলে মেয়ে? ছেলে মেয়ে চারজন। তে বড় ছেলে হইলো তাই নয়, পাও ভাঙ্গা, মাথা তো সুগার। মাথার মানে ব্রেন ঠিক নাই, ব্রেনে ডাক্তার দেখায় দীপন রায়। কি মনে হইতেছে? কার? আপনার? হ্যাঁ? কেন তাই এরকম করে? এটা আমি কইতারি না তো, তাইলে তো এই বাইরে বাইরে থাকে, 2 দিন পর পর বাইরে জাগা, 2 দিন পর পর বাইরে জাগা। এই বাইরে বাইরে এইটা করে। কি যে কাম যে করবো, এটা তো জানি না। তুমি যদি ভালো ইয়া চলো, মদ না খাও, গাঁজা না খাও, না খেয়ে তুমি পরর বাড়ি খাই, তুমি পরর বাড়ি খাও, নিজের বাড়ি না তো। মালিকে যদি পছন্দ না করে, কি নাম তোমার? হ্যাঁ? তোমার নাম কি? নির্মল দেবনাথ। আপনার নাম? ভজন দেবনাথ। আপনার নাম? আমার নাম ভজন বালা দেবনাথ। তাই সব সময় 2 দিন হইলে ভালা থাকে, 5 দিন বাইরে থাকে। এই বাইরে যে কিতা করতে থাকে, এটা আমি কইতারি না, স্যার। এই 2 দিন পর পরই বাইরে যাইব, আমার মারধর করে, এই জায়গায়, এই জায়গা ফাটাই গেছে, মাথা ফাটাই হইছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। মাথা মেরে ফুট দিয়া, এটা কইরা। ঠিক আছে। 8টার সময়। ঠিক আছে। সবাই আসলো, এখানে একটা ঝুলন্ত অবস্থায় পুরুষ লোক, হ্যাঁ, একটা গাছে ঝুলে আছে। তা এসে দেখলাম কি ঠিকই এই নির্মল দেবনাথ, 50 বছর, son of late বলাই দেবনাথ। এইখানে একটা গাছের মধ্যে ঝুলন্ত অবস্থায় পড়ে। প্রাথমিক তদন্তে কি দেখলেন? এটা কি আত্মহত্যা না অন্য কিছু? প্রাথমিক তদন্তে মানে আত্মহত্যা দেখা যাচ্ছে। পোস্টমর্টম পরে বোঝা যাবে কি হয়। পরিবার লোকজনদের সঙ্গে কোনো কথাবার্তা হয়েছে? কথা বলেছি, স্টেশন কথা বলেছি। সবাই আসলো, এখানে একটা ঝুলন্ত অবস্থায় পুরুষ লোক, হ্যাঁ, একটা গাছে জ্বলে আছে। তা এসে দেখলাম যে ঠিকই এই নির্মল দেবনাথ, 50 বছর, son of late বলাই দেবনাথ, এইখানে একটা গাছের মধ্যে ঝুলন্ত অবস্থায় পাওয়া যায়। প্রাথমিক তদন্তে কি দেখলেন? এটা কি আত্মহত্যা না অন্য কিছু? প্রাথমিক তদন্তে মানে আত্মহত্যা দেখা যাচ্ছে। পোস্টমর্টম পরে বোঝা যাবে কি হয়। পরিবার লোকজনদের সঙ্গে কোনো কথাবার্তা হয়েছে? কথা বলেছি, সেই সঙ্গে কথা বলেছি। পরিবার থেকে আছে। Kwrak salo Bubagra Khor Agulio Bharat hakotor bai baksano hasteo bo AIDU mothani luajimung bai kaisa khorang tisamani panda songchajakha. Kwrak salo Bubagra Khor Agulio Bharat hakotor bai baksa hasteo bo AIDU ni luajimung bai kaisa khorang tisamani panda songchajakha. A salni pandao AIDU mothani kasko koknangno thangthani sakha, hakotor tei hasteo bemuk coronavirus ni bagwi borokrok belaino birmano kwlai tongbaikha. Aboni bagwino motha hasteo kiphilwi phainai phatar hasteni samung khainairokno nangkukmani manwi khwnwi rinani regani rang khok thamra khlaiwi bisio salnwi rani bagwi samungni sep khlainano khobwi kai sini sanmungno twi khorang tisajakha. আজ আমরা সারা ভারতবর্ষব্যাপী 15ই জুলাই all India Democratic youth অর্গানাইজেশনের উদ্যোগে প্রতিবাদ দিবস পালন করছি, দাবি দিবস। এই কঠিন পরিস্থিতিতে, করোনা পরিস্থিতিতে রাজ্য এবং সারা ভারতবর্ষেই যে একটা করুণ পরিস্থিতি সৃষ্টি হয়েছে, তার পাশাপাশি আমরা কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে এবং রাজ্য সরকারের কাছে দাবি রাখছি, রাজ্যে ফিরে আসা পরিযায়ী শ্রমিকদের অবিলম্বে ব্যাপক ত্রাণের ব্যবস্থা করতে হবে। তার পাশাপাশি 300 টাকা রেগার মজুরি করা এবং 200 দিনের কাজ সুনিশ্চিত করা এবং রাজ্যে যে বেকাররা আছেন, এই বেকারদের অন্তত মাসে 5000 টাকা বেকার ভাতা প্রদান, তার পাশাপাশি সোশ্যাল মিডিয়াতে যে অশ্লীল বিজ্ঞাপন এবং অশ্লীল জিনিসপত্র দেখানো হচ্ছে, এগুলোকে অবিলম্বে বন্ধ করা এবং নিষিদ্ধ ঘোষণা করা, তার পাশাপাশি রাজ্যে যে চুরি, ডাকাতি এবং বধূ হত্যা, নারী নির্যাতন হচ্ছে, এগুলো বন্ধের ব্যবস্থা করা এবং মদ এবং মাদকদ্রব্যকে নিষিদ্ধ ঘোষণা করা এবং কৃষিপণ্যের উপযুক্ত মূল্য নির্ধারণ করা এবং কৃষকদের অবিলম্বে ত্রাণ দেওয়া, তার পাশাপাশি কৃষি ঋণকে মুকুব করা সুনিশ্চিত করা। তার পাশাপাশি আমরা কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারের কাছে দাবি রাখছি, ক্ষুদ্র মাঝারি যে শিল্প প্রতিষ্ঠানগুলো আছে, এগুলোকে শুধু ঋণ না, ত্রাণের ব্যবস্থা করা। এই দাবিগুলো নিয়ে আমরা আজকে মুখ্যমন্ত্রী এবং প্রধানমন্ত্রীর কাছে মুখ্যমন্ত্রীর মাধ্যমে স্মারকলিপি প্রদান করব। এই আমাদের বক্তব্য। আপনার নাম? আমার নাম ভবতোষ দে, all India Democratic youth organisation রাজ্য সাংগঠনিক সভাপতি। Omorpur bwkhaktwio containment zone o tongnairokno chamung bagwi chubachu khlaikha Congress bodol tei BJP bodolrok. Omorpur bwkhak hasteo containment zone o tongnairokno chamung bagwi chubachu khlaikha Congress tei BJP rok. Omorpur Bampur Chaliakhora amchaio khorokchi corona virus positive manjakma bai Omorpur bwkhak haste tangphang containment zone hwnwi sakhlai rwkha. Abo bai amchaini borok nogo khakchangjakgwi tongbaikha jotoi khungsara bachidok nukhungni borok. O amchaio kwbangkuk borokno hukbarni samung khlai chao, haiya hwnkhe ba salbrum brumno aji chajao. Containment zone ni bagwi nogo khakchangjakgwi tongma bai samung humung mwthakjak, haini bagwi chamungni jwngjalo kwlai tongbaikha. Amchaini lukurokni khuktwi kok silsamung mankha, haphangni bwkhaktwi mungsa phano chamungrokni chubachu rijakya hwnwi. Borokni jwngjalni kokno khwnawi thangwi sogwikha Omorpur Block Congress ni neta. Borok thangwi chukya nukhungni borokno jotoi khung bachi ba nukhungni borokno chamung bagwi chubachu khlaikha. Chubathani manjakha Congress ni neta Chonchol Deb, Biplab Deb, Hangkor Sikla Congress ni adong Islam no khobwi kubunrok. Congress ni adong chamung bakmani logi logi BJP Omorpur Mondol Committee ni bwkhaktwibo kaibrwi containment zone no kwlaijak amchaini nukhungni borokno khung sara nukhungni borokno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Oro manjakha MLA Ranjit Das tei Panchayat Samiti ni Chairman Shankar Ramananda Sahano khobwi kubunrok. Amchaini lukurok MLA Ranjit Das ni thani koimung narwkha borokni hukbarni samungrokno yago riwi mai borinani bagwi, tamoni hwnba borok o hukbar baise aji chajao. Tabuk nukjagano bwswk jora twi MLA borokni koimungno narwkno. না, না, তুই আমরা রাগ হইতে জানি না, আমার মা সে আমার রাগারাগির কোনো প্রশ্ন নাই। আমার ভাই ওষুধ আমরা খাওয়া জানেন নি। না, না, এটা শুনুন, এটা তো সরকারি প্রোগ্রাম না, এখানে আপনি রাগ করতে পারেন, এটা হইতে, কিন্তু এখানে তো সবাই দেওয়া সম্ভব না। সারা অমরপুরে এমন আপনাদের মতো প্রায় আমি মিছা কথা কইতে না, একদিন আমার মনের বাইরে কইছি, হানছি তো, মানে, ভাই, আমি কি পাওয়ানো উপযুক্ত না, আমি বাহির বাড়িতে আছি, আমি কি পাওয়ানো উপযুক্ত না, যেখানে আমার বাইরে দিকে কইছে না, না কইছি। এটা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির অমরপুর মণ্ডল কমিটির তরফ থেকে আজকের সামান্য উপহার তাদের হাতে তুলে দেওয়া হয়েছে, কারণ এখানে সমস্ত লোকগুলো বিভিন্নভাবে তারা আটকা পড়ে রয়েছে। এর মধ্যে যারা একদম গরিব, যারা কোনো সরকারি জব টব করে না, ওই ধরনের গরিব পরিবারগুলোকে এখানে আমরা 65 পরিবারকে দেওয়া হয়েছে। তারপরে টোটাল আজকে আমরা 100 প্যাকেটের ব্যবস্থা করেছি এবং আমাদের মালবাসাতে এবং সরবঙ্গে এই দুটা জায়গাতেও দেওয়া হবে টোটাল 100 প্যাকেট। কিছুদিন আগে এখানে কোভিড-19-এর দুজন পেশেন্ট রোগী ধরা পড়ছে। ধরা পড়ার পর সরকার তরফ থেকে প্রথমভাবে এই এলাকাটারে, বামপুরের এই এলাকাটারে সিল করে দেওয়া হয়েছে। নিয়ম মাফিক সিল করে দেওয়াতে এই এলাকার 165 পরিবার কর্মহীন হয়ে পড়ছে। কর্মহীন হয়ে পড়াতে তারা রুটি রোজগার নাই এবং তারা চলতে খুব কষ্ট হচ্ছে, খাওয়ান টাওয়ানের অভাব, খাদ্যের অভাব দেখা দিচ্ছে। তার লাগি আমাদের দলের থেকে, অমরপুর ব্লক কংগ্রেসের তরফ থেকে আমাদের সাধ্যমতো আজকে এই এলাকার কোভিড-19 যে সিল করা এলাকাটা, ওই এলাকাটার যে সমস্ত গরিব পরিবার আছে এবং সরকারি সাহায্য পাইছে না, বিপিএল, বিগত সরকারের আমলে বিপিএল কার্ড থেকে বঞ্চিত হয়েছে, বঞ্চিত হওয়ার ফলে তাদের বিপিএল কার্ড নাই, তার লাগি সরকারি সাহায্য তারা পাইছে না, না পাওয়াতে তারা সরকারি সাহায্য থেকে বঞ্চিত হয়েছে। ওই সমস্ত পরিবারকে আজকে আমরা কংগ্রেস দল থেকে খাদ্য সামগ্রী, নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিস তুলে দিচ্ছি। কত পরিবারে দিছেন? 60 থেকে 65 পরিবার। Laithangnai 6 July salmario Tipra Mothani khoroksa adong thwimani Chinta Debbarma. Bo thwimani ulo bini nukhung belaino jwngjalo kwlaikha. Aboni bagwino Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma bai twi duljak Tipra Mothani adongrok bini nukhungo thangwi chubalaikha, kisaswk jwngjalrok de katiri mano hinwi. Chwng tini chini je sohjoddha chini da Jinda thwimani thanai 6 tarik, 6 tarik ni dino bo chwng phaikha. Hinkhe chwng bahai khe chini dolno chubai mano hwnwi chwng tini budbar chini Tipra Mothani tini chwng je pairati borokno sahajyo khlainani hwnwi phaikha, bisa misa chwng sahajyo rikhlangkha. Ar borokni agami dino je kono subida osubida wngphano chini Tipra Motha borok logi sob somoi tongnai chwng. Hai hwnwi joto borokno hwnwi ang o kobongmung Tipra Mothani jara tongnai joto thani kobongmung naharwi chwngno bo sohojogita khlainai hwnwi Tipra Mothano bo ayuk rok sugo. Ma hwnkha ang nije ma sakha je na ekjon chini doliyo kormi, khub kaham kormi tini yakarwi thangkha. Haiphano ang abono sajak dolno bo tini ang phaiwi norok bai malai thangano hinwi ang hapaimani. Hwnkhe ano ba si sini siniya simi ang to agi orono vote o bachai o MDC Sridam Debbarma. Tei abono ang bai to kaham kheno sinilai chwng joto thansa khe samung khlaiwi tongo ba. Se dik di ang khe abono tini yakarwi kwlang thang phano norok kha ta bai di chwng dol ya goto ba khe chwng jototuku mansak chubalaimani chwng sak tharlai tongo. Aboni kwrwi borok to thwini thangkha, kiphilwi manliya. Dolo bo wngthang nogo phano wngsing tei to manliya. Haiphano nok no to naikhe khlaina nangmani. Tei abono Chini torof theke chwng pass. Tei abono samung khe bo dino khlai kha. Sonibar dino. Sonibar. Thik ase, kaham khe samung khlai. Abono phailai bai ta. Phai nai chini dol dol phailai ya. Tei tong phai je Ishwarni ichha ta bini muchung twi phano wngkha, wngkha. Tei bo bai to malai maliya, bo bai teisa malainani khe bini aro se chwng ma thanglai sinai, hakhe bo bai malai sinai, bo to tak teisa phai simi malai liya. Abono chwng doliyo torof theke bo chwng dukhu chini somobedona nogo yapharo, norok haino chini bo kha khamkha, tabuk khamo, karon chini bo dolni ekjon kormi hisabe chwng bono tini meeting chwng, o meeting pailai Thangkha mwtai meeting bo. Chwng abo ma salai tini bo tongkhe bo tongkhamo, haiphano bo tini kwrwikha, tongphano chwng ma hwnlaio, jepang khe bini atma le tongkho. Bini atma santi. Hwnkhe obossoi wngkha chwng jekunu apod bipod hwnkhe sahodi ang kwrwi phano ang ta aguli tongma ba phaio, ang bo elaka phaio thango phaio haikhe hwnkhe chini netribrindo death certificate man bangkha. Ha? Ano tam jubel sahir asa ang. Ei death certificate kaisa collect khai. Panchayat inquiry khlainai zonal. Abo khe rwi rwi kha thangwi nai chwng. Musu maya kho. 14 din khe asa rwgla bwle. Joma rwjak na bwle na. Joma khe rwi rwi kha. Death certificate kaisa. Hasteni montri okrani corona kwrwi obhiyano bwskango toniwi hatini chamwi bwtwi tei amtwi chamani panda yago naharjakha. A samungno borom riwino haste gwnangwi haste Mohila Morchani bwkhaktwi tini hasteni joto mondolo chamwi bwtwi tei amtwi chamani samung bwtang yago naharjakha. Tamoni hinba omo hai jora hamya jorao omorok chawi sak kaham tongthun tei vitamin rok manthun hinwi. পরিস্থিতিতে করোনা প্রতিরোধের জন্য মুখ্যমন্ত্রী সাপ্তাহিক লেবু রস এবং আনারসের যে একটা কর্মসূচি নিয়েছেন, সেই কর্মসূচিটাকে আমরা সম্মান জানিয়ে সেই কর্মসূচিটাকে আরও বিশাল আকার নিয়ে যাওয়ার জন্য মানুষের মাঝখানে আমরা মহিলা মোর্চার থেকে সারা রাজ্যে আজকে প্রতিটি মণ্ডলে মহিলা মোর্চা এই কর্মসূচিটা হাতে নিয়েছে, যেন মানুষের মধ্যে এই আনারস এবং লেবু রসটা আমরা বিতরণ করতে পারি। কেননা আমরা এখন বুঝতে পারছি যে পরিস্থিতিতে আমরা দাঁড়িয়ে আছি, সারা ভারতবর্ষ, সারা বিশ্ব এবং ত্রিপুরা, এই পরিস্থিতি থেকে আমাদেরকে বাঁচার জন্য অন্য উপায় তো অবশ্যই আমাদের অবলম্বন করতেই হবে, সোশ্যাল ডিস্টেন্স, তারপরে মাস্ক পরা, এগুলো তো অবশ্যই করতে লাগবে। কিন্তু পাশাপাশি এই যে আনারস, লেবু রস, সেটা যে করোনা থেকে আমাদেরকে রক্ষা করবে তা না। আমরা জানি প্রতিনিয়ত আমাদের চারিপাশে বিভিন্ন ধরনের ভাইরাস, ব্যাকটেরিয়া থাকে, যার মাধ্যমে আমরা প্রতিনিয়ত নিজে অসুস্থতা হতে পারি বা অসুস্থ হতে পারি। তার জন্য এই যে প্রতিরোধ ক্ষমতাটা আমাদের শরীরে, অ্যান্টিবডির যেটা, ওইটার জন্য ভিটামিন সি এর খুব প্রয়োজন। সেটার জন্য আমরা এই পদ্ধতি আমাদের মুখ্যমন্ত্রী নিয়েছেন, সেই প্রোগ্রামটা সঙ্গে সঙ্গে পাশাপাশি সেটাকে আমরাও সাকসেস করার জন্য হাত বাড়িয়ে দিয়েছি, যেন মানুষের রোগ প্রতিরোধ ক্ষমতাটাকে বাড়িয়ে তোলা যায়। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song, Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798 o koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi haban nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, haban nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sak duk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dodoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nigimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma sambrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma bai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India, pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel o rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.